semuanya, gimana kabarnya hari ini? Semoga selalu dalam keadaan sehat ya. Dan semoga selalu dilancarkan rezekinya. Hari ini di Depok lagi hujan ya teman-teman. Iya, hujan dari tadi sore ya. Hujannya lumayan deras. Ini Devana nih mau keluar nih, pengen main. Goreng mentega. Alhamdulillah hujan-hujan masih ada orderan yang masuk ya. Ini Devano nih, Devano deh. Awas jatuh deh. Awas ntar nyenggol kopi ya. Awas ya. Devano lihat sini nih. Itu di depan situ juga tempat nongkrongnya sepi ya karena hujan ya teman-teman. Ini mau kemana ini Devano? Mau kemana dek? Ini di sebelah sini jualan es kelapa ya teman-teman. Ini udah 2 hari abangnya libur nggak jualan es kelapa. Itu di sebelah sana ada bengkel ya teman-teman. Ini abang drivernya belum datang, mungkin karena hujan jadi datangnya agak telat. Ini ayam goreng mentega. Gambarnya dari balik kaca ya teman-teman, soalnya sambil pegangin Devano. Ini nih Devano. Ini nih tuh abang drivernya udah datang ya no. Ya ayam goreng menteganya sudah jadi. Apa? Halo teman-teman, jangan lupa tonton video aku, like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Ini bapak drivernya sudah datang ya teman-teman, dan ini masih masak apa ini, kerang saus padang ya teman-teman. Kita masak kerang saus padang lagi ya, orderan hari ini ya. Sebelum bapak drivernya ngambil pesanan, bapak drivernya itu melakukan verifikasi dulu ya teman-teman. Ini foto dulu ya, foto bukti transaksinya ya teman-teman. Lanjut, ini kita lihat ya kerang saus padangnya ya teman-teman. Ini dia masih dimasak ya. Ini enak banget ya teman-teman kerang saus padangnya ya. Nah buat teman-teman yang pengen nyobain silahkan saja ya, mampir ke warung Artomoro yang ada di depan SD Negeri Cipayung, Jalan Tol Iskandar, Depok ya teman-teman. Kalau teman-teman malas keluar, teman-teman bisa menggunakan aplikasi ya teman-teman. Ini dia kerang saus padangnya sudah matang ya teman-teman, siap untuk dibungkus. Di Depok ini lagi hujan ya teman-teman. Ini hujan dari siang, ini belum reda ya nyampe sekarang ya teman-teman. Jadi hujan berhenti bentar, hujan lagi, berhenti lagi, kayak gitu terus ya teman-teman. Lanjut ya teman-teman, ini mau masak kerang hijau rica-rica ya. Jadi ini bumbunya udah dimasukin ya teman-teman. Ini enak banget pastinya ya kerang hijau rica-rica ini ya teman-teman. Nah buat teman-teman yang suka pedas, ini boleh nyobain nih kerang hijau rica-rica ya. Pedasnya ini mantap banget ya teman-teman. Pedasnya juga kalau emang teman-teman suka banget sama ekstra pedas, kita bisa tambahin cabenya ya teman-teman, sesuai selera teman-teman aja ya. Ini pedas banget ini kerang hijau rica-ricanya ya, mantap sekali. Ini orderan hari ini juga kebanyakan online semua ya teman-teman. Jadi orang yang datang langsung itu jarang sekali ya karena hujan ya. Hari ini hujan jadi pada malas keluar, jadi mereka lebih senang menggunakan aplikasi ya teman-teman. Jadi ini dia kerang hijau rica-ricanya sudah matang. Aduh wanginya enak banget ini teman-teman.
Alhamdulillah untuk orderan hari ini ya, maksudnya orderan yang ini itu ada 5 porsi ya teman-teman, jadi masaknya masih berlanjut. Dan ini dia ada kue tiaw goreng seafood ya teman-teman, ini requestnya pedas banget ya teman-teman. Nah lanjut, kita mau lihat kue tiaw goreng seafood. Mari kita lihat cara masak kue tiaw goreng seafood ya teman-teman. Untuk isian kue tiaw goreng seafood ini ada udangnya ya teman-teman, terus juga ada sayurannya, ada sawi dan juga kol ya, dan juga telurnya tidak ketinggalan ya teman-teman. Telurnya kita kocok dulu. Ini ada Mas Nabil lagi minta uang jatah jajan ya teman-teman. Ini Mas Nabil nih udah pegangin duit ya, hujan-hujan pengen jajan Mas Nabil. Oke teman-teman, lanjut ya. Ini kue tiaw gorengnya sudah dimasukkan ya. Ini tinggal dimasukkan bumbunya, kecap asin, penyedap dan juga lada ya, dan juga ada kecapnya juga ya teman-teman. Ini pedesnya nampol banget ya. Pokoknya kalau udah masak yang pedes-pedes ya, nanti orang-orang di belakang itu siap-siap pada batuk-batuk, bersin-bersin ya teman-teman, gara-gara masak kue tiaw goreng yang ekstra pedas ya teman-teman. Pedesnya mantap banget. Langsung kata batuk-batuk. Ayah keluar tanpa batuk. Saking pedesnya ini sampai pada batuk-batuk. Aku nggak batuk. Ini dia kue tiaw goreng seafoodnya sudah matang ya teman-teman. Lanjut, nanti kita mau masak ayam lada hitam ya teman-teman, karena ini masih satu orderan ya teman-teman. Oke teman-teman, sebelum lanjut lagi ke videonya, aku mau ucapin terima kasih dulu buat teman-teman yang sudah dukung channel Nabil Artamoro. Mudah-mudahan kebaikan teman-teman semua dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan buat teman-teman yang baru menemukan channel Nabil Artamoro, jangan lupa tinggalkan jejaknya dengan cara like, comment, dan subscribe. Dan jangan lupa juga aktifkan lonceng notifikasinya ya, biar teman-teman tidak ketinggalan update video terbaru dari aku. Oke teman-teman, kita lanjut lagi ke videonya ya. Ini lagi masak ayam lada hitam ya teman-teman. Ini seporsi cuma Rp25.000 ya teman-teman. Ayam lada hitam. Ini rasanya juga enak ya teman-teman. Pokoknya mantap banget lah masakan Artamoro. Ini apinya sangat besar aja, jadi asapnya udah kemana-mana. Apalagi kalau masaknya yang pedas, nanti takut batuk-batuk lagi kayak tadi. Itu tadi batuk-batuknya memang asli beneran, jadi batuk ya karena pedesnya itu tadi ya, bukan karena kita mengada-ngada ya, tapi emang beneran kalau kita lagi masak pedas pasti yang di belakang itu kena imbasnya ya, sampai batuk-batuk ya. Oke teman-teman, ini videonya sampai di sini dulu ya. Terima kasih banyak buat teman-teman yang sudah menonton video aku dari awal sampai selesai. Aku mau lanjutin, pengen cari yang anget-anget ya teman-teman. Hujan-hujan ini pengennya yang anget-anget ya. Dan ini udah selesai masaknya ya teman-teman. Ini dia yang aku cari ya teman-teman. Aku mau makan indomie rebus sama pangsit rebus ya. Ini mantap banget ya teman-teman. Maka videonya sampai di sini dulu ya teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.